Каналан Сӧветса депутатъяс да Йӧзкостса фронт петкӧдлысьяс донъялісны Сыктывдін районса шойччан лагерьяс. Та дырйи найӧ видзӧдлісны, кыдзи челядьӧс вердӧны да кутшӧм ногӧн котыртӧны налысь прӧст кадсӧ. «Гренада», «Чайка» да «Мечта» лагерьясӧ ветліс и миян снимайтан котыр. Зарядку можно делать, если делать нечего. Главное не лениться на зарядке. Вот тогда будет всё в порядке. Комиын челядьӧс шойччӧдан кампания пансис май 27-ӧд лунӧ. Таво регионса сідз шусяна реестрын 513 лагерь. Кызвынас уджалӧны нин профильнӧй сменаяс. Матӧ 70 сюрс ныв-зонлы котыртісны 7 сюрс гаж, аддзысьлӧм да ворсӧм. Кампания проходит спокойно, благо хорошая погода. Шойччан кампания бура мунӧ. Поводдяӧн таво мойвиис, вожатӧйыс тырмымӧн, быд лагерьлӧн аслас гажӧдчан да шойччан программа. Бӧръясӧ йӧзӧдісны ӧтуввезйын, та вӧсна бать-мам вермасны видзӧдлыны, кыдзи налысь челядьлысь котыртӧны прӧст кадсӧ. Эмӧсь ӧтувъя лунъяс, мый котыртӧны странаса дзик быд лагерын. Та дырйи ныв-зон дорӧ волӧны кутшӧмкӧ гӧсьтъяс. Та серти ми важӧн нин ёртасям «Движение первых», «Знание общество» да уна мукӧд ӧтмунӧмкӧд. Матӧ быд лун сэтчӧ зільысьяс лыддьӧны кутшӧмкӧ лекция либӧ котыртӧны мастер-класс да ворсӧм. Депутатъяслӧн десант дорӧ йитчис Йӧзкостса фронт. Найӧ медводз видзӧдӧны, мыйӧн вердӧны челядьӧс да ставыс-ӧ сӧстӧм нуръясянінын. Кык вежон сайын найӧ донъялісны нин школа бердса лагерьяс. И видзӧдны кӧ на серти, челядьлӧн шойччан лагерьясын серпасыс тӧдчымӧн бурджык. Мы сегодня увидели, что организация питания Талун ми аддзим, мый челядьлӧн шойччан лагерьясын вердӧны бурджыка. Школаын сёйӧны сӧмын 50–55 прӧчент вӧлӧгасӧ. Тайӧ, дерт, зэв ичӧт лыдпас. Сёрнитны кӧ лагерь йылысь, тані челядь кушӧдз куралӧны 95–98 прӧчент сёян-юансӧ. Видзӧдлісны и медицина пунктъяс. Юньӧн доймис сизим кага, но татчӧс челядь шыӧдчӧны весиг сэки, кор налӧн нинӧм оз вись. Тӧдӧны, мый найӧс век примитасны да кывзасны. Много обращений? Ну, по-разному. Когда... Один, два или прям Ну, когда у нас активные игры, то бывает человек по пять приходит. Вот, а так, ну, нормально. Миян лагерьяс бура вочаалӧны и мукӧд регионъясысь гӧсьтъясӧс. Шуам, ӧні «Гренадаын» шойччӧны Белгородскӧй обласьтысь 49 ныв-зон. Дерт, медводдза кадас гортысь бокын найӧ гажтӧмтчисны, но ставсӧ вежис татчӧс вӧр-ва да вожатӧйяслӧн муслун. Был адаптационный период 3 дня. Медводдза куим лунсӧ гажтӧмтчисны, а сэсся ӧдйӧ велалісны. Кутіс ставыс кажитчыны, ӧд пырӧдчисны быд гаж-ворсӧмӧ. Прӧст кадыс пыр котыртӧма, та вӧсна нырсӧ ӧшӧдӧмӧн овны некор. Каналан Сӧветса депутатъяс видзӧдӧны, кыдзи челядьыс олӧны лагеряс да кор найӧ бӧр мунӧны гортас. Кыдзи тыдовтчӧ, ставыс та серти лючки-бур. Мне кажется, ничто не делает оценку отдыха. Синмад шыбитчӧ, мый ныв-зонлы ставыс кажитчӧ, найӧ зэв радӧсь. Бура вердӧны, котыртӧны уна гаж да ворсӧм, быд лун найӧ тӧдмалӧны мыйкӧ выльтор. И збыльысь, сӧмын асьныс челядь вермасны висьтавны, кыдзиджык найӧ шойччӧны лагерын. Мне тут особо нравится. Хорошо тут, красиво, увлекательно тут. Могу передать маме привет. Передай. Можешь передать. Ну, не знаю, мне тут особо всё нравится. Почему в «Мечту» приезжаешь не первый раз? Потому что мне тут нравится. Тут хорошо кормят. Мне тут нравятся разные мероприятия. Кинозал, дискотека. Так. Вожатые. Вожатые? Да. Чем вожатые тут хороши? Какие-то, может, они более добрые или весёлые? Добрые, нежные и весёлые. Нравятся вожатые, очень прикольные, весёлые, современные. Потом еда, как кормят, секции, флешмобы вожатых. Вот каждый вечер у нас флешмоб у вожатых или у помощников вожатых. Гожӧмлӧн медводдза тӧлысь да джынас республикаса лагерьясын ёнмӧдчис нин матӧ 22 300 школьник, а 1347 ныв-зон ветлісны шойччыны странаса мукӧд регионъясӧ.